Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah salah satu obat batuk yang paling manjur karena saya sudah mencobanya. Bahannya adalah asam belimbing ini ditambah dengan madu 1 sendok makan. Oke, mari kita racik. Ya, ambil 3 buah ini, 3 buah asam, bersihkan. Lanjut dicuci. Lanjut ini di blender. Sedikit dikasih air. Ya, disaring. Selanjutnya dikasih madu 1 sendok. Kalau madu ini madu galo-galo cukup 1 sendok, cuma kalau untuk madu hutan harus dengan 3 sendok. Kalau madu galo-galo cukup 1 sendok, kalau madu hutan 3 sendok makan. Dan ini diminum 1 kali sehari, cukup 1 kali sehari aja. Dan buatkan ini 3 kali berturut-turut. Oke, silakan teman-teman untuk mencobanya. Insya Allah batuknya akan sembuh. Ini obatnya sangat manjur sekali. Terima kasih. Salam dari Madu Galo-Galo Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.